Today we meet again in chapter 1, semester 1. Okay, atoms, molecules and stoichiometry. Okay, but this time in part 3, we're gonna look the relative atomic, isotopic, molecular and formular masses. First, we have relative atomic mass, AR. Okay, the definition is the average mass of one atom of an element over 1/12 times the mass of an atom of carbon 12. Okay, relative atomic mass ataupun kita panggil in Malay jisim atomic relative. Okay, simbol dia AR, sometimes we use RAM. Okay, kalau in Malay JAR. Okay, tapi kita guna English lah. Okay, relative atomic mass. Okay, next we have relative molecular mass. Okay, sama juga macam atomic mass, cuma yang bezanya ialah dia adalah mass of molecule. Okay, kalau atom is the mass of an atom. Okay, so relative molecular mass RMM. Okay, relative atomic mass RAM. Okay, this is the definition. Okay, another one we have relative formula mass, the average mass of one formula of ionic compound, okay, over 1/12 times the mass of an atom of carbon 12. Okay, jadi ini relative formula mass. Okay, biasa kita jarang gunakan formula mass, kita selalu guna RAM and RMM. Okay, sebab relative formula mass ni dia hampir sama je macam RMM juga. Okay, here is the mass spectrometer. The method used to determine the relative atomic mass, and the instrument is called a mass spectrometer. Okay, ini adalah alat yang digunakan untuk kita determine the relative atomic mass. Okay, so atoms of an element are now entering the spectrometer. Okay, they are ionized, accelerated, deflected and detected. Okay, here is the main part of the mass spectrometer. Okay, kita tengok first kita ada vaporization. Okay, next is ionization. Okay, the third part is acceleration. Okay, next part is deflection, and the last part is detection. Okay, mass spectrometry. Okay, the atoms or molecule entering the mass spectrometer must be converted into positive ions. Okay, as you can see here. Okay, okay, it become positive ion. Okay, so that they will be attracted to the negatively charged plates and not be removed by the vacuum pump. Okay, vacuum pump tu dekat bawah sini, fungsinya adalah untuk mengeluarkan udara yang ada dalam mass spectrometer. Okay, the recorder produces a mass spectrum of the mixture with the ions of lowest mass appearing first and the ions of highest mass last. Okay, jadi awak tengok di sini ya. Okay, apabila atom tu melalui mass spectrometer sampai je dekat detector, okay, dia akan keluar
graf macam ni. Okey, ini yang ada dekat detector. Okey, dia akan record the mass spectrum. So, graf yang kita dapat ini kita panggil dia ialah mass spectrum. So, the first one, first, the recorder will record the relative mass and abundance of the ions in a display called the mass spectrum. So you add here mass spectrum. Second, relative abundance is the proportion of each isotope of an element in percent. Total relative abundance is 100%. For example, we have isotopes of carbon. We have carbon 12 and carbon 13. Percentage composition tu ialah relative abundance. So AR ialah relative atomic mass. To calculate the relative atomic mass, so here we have A, B, and C. So M1 times B, M2 times C, and M3 times A over A plus B plus C. Example 1. The diagram shows the mass spectrum of lead. What is the relative atomic mass of lead? Jadi kita nak kira dia punya relative atomic mass, kita gunakan formula relative abundance times 2 mass over charge. Over with the total number of relative abundance. Jadi kita kira kita akan dapat 207 and dot 242. The relative atomic mass of lead. Second, example number 2. A sample of chlorine gas was analyzed in a mass spectrometer. Part of the mass spectrum is shown on the graph. How do you account for the relative abundance of the three lines? Chlorine consists of 35 chlorine and 37 chlorine in the ratio of 3:1. All the lines are caused by the Cl2 plus molecular ions. Jadi dekat sini, awak tengok ya, walaupun dia chlorine gas tapi kita letak dia positive charge. Ini tak ada kena-mengena dengan receive electron ataupun release electron ya. Sebabnya ini dia akan melalui dalam mass spectrometer tu, dan dia akan di-ionize menjadi positive charge ion supaya dia attract to the negative plate. Jadi semua elemen, semua atom yang melalui mass spectrometer dia mesti bercharge positif. Mesti charge positif. That's why Cl2 positive charge. Kemudian dia ada mass over E, kita ada 70, 72 and 74. First, dia nak relative abundance. So, nak kira relative abundance, dia cuma bagi mass over E. 70. 70 ni kita dapat daripada isotop chlorine 35 and chlorine 35. Sebab apa? Kita punya formula Cl2. Jadi Cl2 kita gunakan dua-dua, 35 isotop. Charge di sini jangan tinggal. Kemudian kita ada ratio, dia bagi tadi ratio 3, ratio 1. So untuk chlorine 35, the ratio is 3. Another one we have 35 also. That's why we put here 3. So 3 darab 3 sama dengan 9. Untuk 72, dia boleh ada dua kemungkinan di mana mula-mula kita letakkan 35 chlorine
Kemudian 37 chlorine. Okay, the next one we put 37 chlorine, 35 chlorine. So untuk 35 ratio 3, 37 ratio 1. So 3 darab 1 dapat 3. This one pun sama 3. So untuk 72, the relative abundance kita total up jadi 6. Okay, untuk 74 kita tambahkan 37 tambah dengan 37, so dapat 74. So ratio untuk 37 is 1. So 1 times 1 equal to 1. Okay, so ini dia punya relative abundance untuk chlorine gas. Okay, jadi kita boleh buat. Okay, untuk this one kita gunakan ratio. Bila kita gunakan ratio, tak perlu tukar kepada percentage. Okay, terus tulis dia punya relative abundance 961. No need to convert to percentage. Okay, sebab dia bagi dalam bentuk ratio. Okay, this one. Okay, another one example yang ketiga. Okay, kita tengok the mass spectrum. Only some principal peak are shown of an alcohol with a molecular formula C3H8O. Okay, identify the alcohol. Okay, jadi alkohol ni dia punya mass spectrum dia ada 15, 17, 43, 45, 60. Okay, jadi kita kira. Okay, 15 tu dapat daripada mana? 17 dapat daripada mana? Okay, so untuk C3H8O ini adalah alkohol dengan 3 carbon atom, we call propanol. Okay, tapi untuk propanol dia ada 2 possible structure. Okay, number 1 we have propan 1O and number 2 we have propan 2O. Okay, jadi daripada mass spectrum tadi kita nak tentukan mass spectrum tu untuk siapa? Propan 1O ataupun propan 2O. Okay, jadi kita kira dia punya M/E, mass over charge untuk atom dalam propan 1O dengan propan 2O. Okay, jadi untuk propan 1O kita buat division kat sini. Okay, so bila buat division dia ada ni sini CH2OH, this one lah, C3OH 31, C3CH2 this one 29. Okay, kemudian kita keluarkan. Okay, kita buat division by division. Okay, kita potong-potong. Okay, then saya nak cut here. Okay, ni ini CH3 dapat 15, OH 17. Okay, kemudian kita buang OH yang dapat sini. Yang the largest one is 43. Okay, untuk propan 2O. Okay, propan 2O. Okay, first we buat division dekat sini. CH3 this one. Okay, OH this one 17. Okay, CH3, CH2, CH3. Okay, 43 dia bila kita dah keluarkan oksigen. Okay, this one. Okay, 43. Okay, CH3, CHOH. Tadi kita dah buat division. So yang ini ya. Ni dekat sini. Okay, kalau you perhatikan untuk propan 2O dia ada 45. Tapi untuk propan 1O dia tak ada 45. Okay, jadi ini yang membezakan propan 2O dengan propan 1O. Jadi mass spectrum itu ialah
untuk propan 2O. Okey. Jadi kita kira macam ni lah. Okay, next STPM 2004. Okay, the mass spectrum of 1,2-dichloropropane shows 3 peaks at mass over charge ratio of 112, 114 and 116. Okay, maksudnya dekat sini kita ada 1,2-dichloropropane. Dichloropropane ialah alkana dengan 3 carbon atom. So 1, 2, 3. Kemudian dia ada chlorine pada carbon yang pertama dan kedua. So yang lain semua ni ialah hydrogen. So ini adalah 1,2-dichloropropane. Kemudian dia ada peak dia. Okey, kat sini 1, 2, 3. Contoh ini baru sketch je. Saya tak tahu yang sebenarnya dia punya panjang tu mana ya. Yang kita ada sini ialah 112, 114 and 116. Okey. Soalan yang pertama dia nak apa? Write the formula of the ions responsible for the peaks. Okey. Jadi ion untuk 112 apa? 114 and 116. Kita gunakan hydrogen 1, carbon 12, chlorine 35 and chlorine 37. Okay, B, if the ratio of chlorine is 3:1, calculate the percentage abundance of the peaks. Okay, sketch and label the mass spectrum for 1,2-dichloropropane. Okay, yang ni dia nak sketch and label. Okay, jadi apa yang kita nak buat? Okay, first sekali, okay, macam contoh yang saya bagi tadi Cl2, cuma yang ni dia tambah sikit ada 1,2-dichloropropane. Okay. So, untuk yang A, kita ada 112, 114 and 116. Okey, dia ada 1, 2, 3. So, C3H 6 Cl2. So kalau C3 tadi dia bagi chlorine 12 36 times 1 6. Okey, yang ni yang pertama kita gunakan 35. Okey, isotope 35 we get 70. So plus is equal to 112. So yang pertama sini dia punya ion ialah C3H6 35Cl 35Cl positif. Okey, sebab dia ion mesti ada positive charge. Okey, cara yang sama awak gunakan untuk 114 and 116. Okey, yang B kita gunakan ratio 35 Cl Cl37. The ratio is 3:1. Okey, gunakan cara yang sama. Okey, kita dapatkan dia punya ratio dia 112, 114 and 116. Okey, apa ratio dia dekat sini? Okey, untuk B, walaupun dia kata percentage abundance, okey, tapi disebabkan digunakan ratio, awak tak perlu tukar abundance tu dalam bentuk percentage. Kekalkan sahaja dalam bentuk ratio. Okey, dan C, okey, awak lukis dia punya ni 112, 114 and 116. Okey, put the relative abundance dekat situlah. Okey, ini untuk soalan ni. Awak teruskan. Okey. Next, STPM 2004. Okey, so dah ada jawapan kat sini. Jadi, awak kira dapatkan awak punya calculation tu, betul tak calculation awak dengan jawapan yang dah dibagi ni. Okey. So, that's all for part
3. Okay, jadi kita dah habis part 1, part 2 and part 3. So, kita masih lagi ada lagi satu part 4. Okay. So, see you in the next video. Bye.